Et ass de Moien e puermol ugeschnidde ginn, wat ganz wichteg ass a mengen Aen, dass mer mussen als Lénk méi grouss ginn, nach méi Afloss kréien, nach méi Gehéier bei de Leit kréien, de Message nach probéiere besser eriwwerzekréien. An dat schéngt mer och e bëssen do ze sinn, wou mer a mengen Aen den Hiewel mussen usetzen. An ech sinn och iwwerzeegt, dass dat ouni vill Ustrengung méiglech ass, well, Kolleeginnen a Kolleegen, eis aktuell Regierung vun csv an LSAP mécht eis d'Saach do zimlech einfach. Si maachen esou zimlech alles falsch, wat se nëmme kënne falsch maachen. An et dierft fir eis net schwéier sinn, de Message, dee mer wëlle vermëttelen, eriwwerzekréien. Eis Regierungsparteie kréien natierlech d'Ënnerstëtzung vun hire regierungstreie Politiker, Deputéierten, mëttlerweil jo och dann souguer vun CS, vu, pardon, vun DP an déi Gréng, déi jo elo menge si misste mat de Wëllef matjäizen a sech bedingungslos dem Alpha-Wollef ënnerwerfe fir eventuell eng Kéier an dat grousst Ruddel do mat erageholl ze ginn. Ech weess net, wat d'Absicht wierklech ass, mee op jidde Fall ass et fir mech kloer, an ech géing soen och fir ganz vill Leit am Land, dass eng DP an och eng gréng Partei keng Alternativ méi ass. Si si keng Alternativ méi, well se einfach déi Iddie bedingungslos akzeptéieren. Kolleeginnen a Kolleegen, et ass och oft geschwat ginn de Moie vun der EU-Politik an ech fannen et och wichteg, dass hei net eng strikt Trennung gemaach gëtt an dëser Partei, mee dass wierklech probéiert gëtt, e bësselche méi eng Weitsicht ze hunn, well et schéngt mär ganz wichteg ze sinn, dass do vill Zesummenhäng bestinn, well et ass kee Zoufall, Kolleeginnen a Kolleegen, dass EU-wäit am Moment iwwer Pensiounskierzunge geschwat gëtt, Eropsetze vun der Aarbechtszäit, Eropsetze vun der, vun der, jo, vun der Liewensaarbechtszäit, vun der Steiererhéijungen, Taxenerhéijungen, Verschlechterunge vu Krankekeeseleeschtungen, Aarbechtszäitverlängerungen a Flexibiliséierung, wat ganz oft zesummenhänkt, Iwwerleeungen, d'Chômagegesetzgebung ze verschlechteren, d'Sozialgesetzgebung insgesamt ze verschlechteren. Déi schaffend Leit, an den Änder huet et gesot, ginn am Ree stoe gelooss, obwuel datt europawäit de Rettungsschierm opgespaant gouf, mee do war keng Plaz méi drënner fir déi kleng Leit. Do souze just déi Déck an d'Banquieren drënner an do war keng Plaz méi fir kleng Leit. An dat mécht mech onheemlech rosen, wann ech gesinn, wéi hei d'Politik um Bockel vun de klenge Leit gemaach gëtt, déi ëmmer méi aarm ginn. An et mierkt een et selwer, dass een ëmmer manner Suen am Portmonnie huet, well een ëmmer méi muss bezuele fir Rechnunge, fir Taxen, fir hei, fir do. Et gëtt permanent alles méi deier. An ech mengen, do hu mer e ganz gudden Hiewel, fir unzesetzen, fir déi Roserei, déi mer alleguer an der Panz hunn, och no baussen ze vermëttelen. An ech sinn iwwerzeegt, dass mer do d'Gehéier bei de Leit fannen. Kolleeginnen a Kolleegen, mir gesinn och, dass et a Länner vill méi schlecht geet wéi zu Lëtzebuerg. Dat war nach ëmmer esou. Et deet engem wierklech déck, wann ee gesäit an Griichenland, wat mer oft als Wéi vun der Demokratie bezeechnen, wa mer gesinn, wéi d'Demokratie do futti geknëppelt gëtt, dat mécht ee rosen. An och do sinn ech der Meenung, dass mer wierklech mussen den Hiewel usetzen, an den Änder huet et virdrun och gesot, a Richtung Demokratie. Hei si mer amgaangen d'Demokratie futti ze knëppelen, an dat kann net sinn. Do musse mer eis wieren, zesumme mat alle Kräften, déi dofir astinn. Kolleeginnen a Kolleegen, et ass och an deem Zesummenhang keen Zoufall, dass D'EU-Zoustëmmung vun de Lëtzebuerger hei zu Lëtzebuerg, vun der Bevëlkerung am gaangen ass ze schwinden. Ech hunn no Zuelen nogekuckt, 2007, do gi jo da periodesch déi Etüde gemaach, déi d'TNS-ILReS da publizéiert, 2007, also wéi et nach geboomt huet, virun der Kris, ier d'Kris ausgebrach ass, hate mer eng Zoustëmmung vun 82 Prozent vun de Leit, déi hei wunnen, déi gesot hunn, EU ass fir eis eng gutt Saach. Lo vrun zwou Wochen ass alt erëm e Sondage publizéiert ginn, do ass déi Zoustëmmung vun 82 Prozent op 49 Prozent gefall. Lo kann een hale vu Sondagen, wat ee wëllt. Fakt ass einfach, dass hei eng Foto geholl ginn ass. Et ass eng EU-Zoustëmmung, déi mol net méi d'Hallschent vun der Bevëlkerung erreecht. An och dat misst eis Genugtuung ginn, well Déi Lénk war jo och eng vun deene Parteien, déi sech vehement géint den Traité vun der EU agesat huet. Kolleeginnen a Kolleegen, wann ech da gesinn, en Dossier, dee mer och um Häerz läit, dat ass déi ganz Verhökerung vun eiser, vun eise Betriber an un auslännesch Investisseuren, un de Katar, Cargolux, Bill, KBL. Wann ech gesinn, wéi dat un den Emir vum Katar, dem Land vun de Märecherserzieler, dem Land vun den Teppechhändler, dem Land vun de vun de Mënscherechtsverstéissler, wou et keng Fraerechter ginn, wou en absolute Monarch d'Soen huet, dann deet dat engem wéck déck. An do musse mer eis och wieren. Et, mir gesi jo um Dossier Mittal, wéi wäit dass et ka goen, wa mer ufänken, eis strategesch wichteg Betriber ze verhökeren. An an deem Sënn wëll ech och schléissen. Ech hunn den Ziedel gewise kritt, dass mer elo an enger Minutt wäerten iessen. Kolleeginnen a Kolleegen, ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren an ech hoffe mer, dass mer et packen. Zumindest vu menger Siicht aus gesinn ech net baang fir 2014. Merci.